Que pasou? Nada, que escoitado un audio porque no puedo con la. Ah, que as dúas cosas. É verdad. Claro. E ben. Un audio de fichero, así me gusta. Clásico. Pa para pa pa, compra. Non sei ni que coño me he pillado, pero bueno. A ver, así. Así que estás vendo que non che respondín a esto que me mandaches dos Ryzen, tío. De que? Dos Ryzen. Con todo? Que dices? Non sei que dices de... Ah, de Ryzen, de AM, de la AMD. Claro, AMD Ryzen. Digo que non che respondín. Ah, igual me condía máis esa a mí. Ahora ya está. Pero agora pódome lamentar. Pois eso, que sí que reventan, parece ser. O sea, que lle ganan en todo. Sí, estuve viendo las stats y me cago en Dios. Pero non sei se van sacar outro novo, sabes? Despois de Intel, sabes? Sí. Estás sí, muerto. van a sacar nuevos. No, tío, gracias. Cuidado, cuidado, me van a sacar. Que este pavo cúrase bastante, sabes? Entón ten cuidado. Sí, por eso lo digo. Deberías fiarte tú también con tus cojones. Que no, que no, que... Ui. Pois sí. Você foi morto. No, pírate, pírate. Uf, uf, de vida tenía. Claro que estás morto. No, menos ya. Um aliado foi morto. Por lo menos gastaron as dúas ultis en ti, sabes? Sí. Que xa me dirás, dúas ultis nunha mano. O peor foi a miña morte. De flipao. Ya te estaba diciendo, tía patas. Foi de flipao, tío. Ah, ya metiste mal. Se veía venir que te iban a matar. Non me insultes, tío. Tío, que pesado. Va por culo, torretas do carallo. Este pavo non vai poñer unha torreta que me chama o anxo. Bueno, pon a torreta. Pon! Ahora que pasa ca torreta? Ahora que? A torreta que? Ahora? Mataram um aliado. Sobreviviulle con un leve de vida. Ya está. Echa para atrás. Pon a torreta. Hostia, ya sé lo que me voy a comprar para que me cure cada vez que me intente derribar, tío. Está subindo a torreta, o cabrón. Debe estar subiendo todo el rato. Que sí, que sí, que sí. Que ten moita vida, o sea, non... Pero por eso digo, que la no sé si renta demasiado. Hostia, está subindo a torreta. Hai que ser malo, tío, para subir a torreta. Pois sí. Mira o que lle fixo un meteorito. Non lle fixo nada. Ya, yo me metí a otra habilidad y dos básicos, creo. É que hai que ser malo para subir a torreta ao máximo. Alguém do seu time morreu. O sea que sí, que non lle tiro cun meteorito, pero... Logo non fai daño co resto, sabes? Sí, pero ten cuidado con el tío. Que me desgareixes. Se Tyr quéreche meter un blink caso, que flipas. Sí, me está esperando. Eh. O que non sei é por que non... Va. No, está esperando. Claro, é que non sei por que te espera a ti tanto. O sea, a miña é que mellor mata, realmente. Ya ves, a ti, si te enchufa el derribo y tal, te vas a tomar por culo. Aí ven. Toma. Ahora en cuanto venga el bicharraco voy a tirar ulti. Eu voume pirar. Eu veño ahora. Hostias! Tío, pero ese pavo non vaquea. Eita, mataram você. Parecido. Joder, macho. Oh, me cago en todo. Mucho corre ese pavo. Que todo ulti é un pouco mierdas. Necesitas fatalis ou algo. Já era. Sí, fatales. Ou Frostbone, se queres ir máis tanquecillo. Pero non sei, porque teño unha Kali, igual Frostbone cúrame. Cuidado detrás. Estou morto, tío. Pola puta torre. Tío. Que me empezou a pegar a torre, tío. Sí. Bueno, torre tirada. Ai, Dios mío, Dios mío. Polo menos tiramos a torre. Has been destroyed. Que estes pavos non sei por que non viñeron. Xa perderon as dúas torres do seu lado, eh. Ya ves. Isto está bastante sentenciado, eh, xa che digo eu. Hombre, ya, también te lo digo yo. No hay que ser un visionario, eh. Home, que perder as dúas torres, tío. A minuto 6, xa me explicarás. Ah, só hai que ver que son un Amuzen y un Han. Son malos para este modo. Hombre, ir en una misma línea, un mago que está cambiando de línea. Xa, a verdad que Que no tiene escape. Cago en mi putísima madre, tío. Estou morto. Pírate, eh. Que Pírate. Me dejas pendidísimo. Tío, tú sabes a canto me quedé? Que me veo tipo polo lado. Sabes? Veo por aquí. Non estábamos aquí. Joder con la torretita, tío. Ah, Onda de matança. Ok. An enemy siege juggernaut has arrived. Que facéis? Que facéis? Non morrades. Yo estoy muerto, me va a pillar la casa. Onda de matança. Oh. Ah, por culo, Kali. Your left tower is under attack. Gotta make sure they feel it. A ver. Your left tower has been destroyed. Está a mitad solo aínda. Ok. Enemy siege juggernaut has been destroyed. Ok. An enemy siege juggernaut has arrived. Otro. Um inimigo foi morto. Si, outro porque se fixeron o do medio. Mírate, mírate. Um aliado foi morto. Estou morto. Sí. Te da pa muerto. Mataram um inimigo. Carallo, chaval. They are not playing. Espera, chaval. Sí, hostia, ulti que jodido. No, pero xa estaba mirando. You must keep the hand strong. A ver, vou defender eso. Eu vou defender a derecha, entonces. No, ven por aquí tamén, eh. Your siege juggernaut has arrived. Make you dig it some. Nah, esto está perdidísimo. Onda de matança. Nah. É que, tío, tú tiñas que ter vido pa aquí. Me jodas. Deixáchesme solísimo, tío. Sin ti non son nada. Juggernaut has been destroyed. Tío, que... Moi dura esa, eh. I'll attack right. Be careful. Kill it, kill it, kill it. Ah. Bueno, sin fa. Vai pa dereita. Mataram um aliado. Ou no, ou mellor no. Make it rain. Take him to church. Alguém do seu time morreu. Espérate, nos comemos la ulti porque despois dos idiotas non ayudan. Juggernaut has been No, non me a comín. Um inimigo foi morto. Make it rain. Smack your mouth. Can you dig it, son? Bueno. Ese pavo está morto, non? Sí. No. It burns. Shut your mouth like Take him to church. Ves? Non sei. Uf, que susto, tío. Pensei que eras outro malo. Alguén que me viña a matar, tío. Pensei que eras. Make it burn. Smack your mouth. In the hot tub. Make it burn. Take him to church. Mataram um inimigo. Estábanse facendo medio. Estou comprado con Enemy esto. siege juggernaut has arrived. Fixéronse o medio ao final. Swat and slap. Te va a matar. An enemy siege juggernaut has been destroyed. Hostia, mataste. Non teño que llevar. Se mos deixades ver... Make it burn. Can you dig it? Make it burn. Make it burn. Uf, chaval. Eh! Um inimigo foi morto. Tiña que ter morto. Salvácheste por nada. No, voy a morir. Pois sí. Mataram um aliado. Non sei como morremos, tío. Ah, xa sei por qué, porque se piraron os outros dous. Oh, un clásico. Ai, Dios mío. Embrace nature's swiftness. Xa me dirás por que se pira este pavo con toda a vida. Massacre. Estes dous non son moi bons, eh. Pero vai todo daño, que é o peor. Quen? O Senkar. Ah, é normal, porque Será pero seguime limpiando la miel. Bueno, eu creo que é bastante triste que sea el todo o daño, non eu. Hombre, si tú te quedas todo vendido todo el rato. A ver, tamén me tiro bastante pa diante, sabes? Take it back. Eu vou dereita, eh? Sí, eu vou dirección que vayas derecha. Que tirou unha ulti, tío, que merecía, non sei. Enemy siege juggernaut has been destroyed. Onda de matança. Tía, no, que non era capaz de limpiar siquiera los minions. Van tirar a esquerda, tío. Que cojones? No. Vamos pa aí, eh. Mataram um inimigo. Be careful. Gotta make sure they feel it. Non sei que vamos facer. Impresión, seguro. Isto. Watch out now. Step on it, punk. Your siege juggernaut has arrived. Eu non me vexo forte como pa puxar, pero bueno. Now let me see the green. Estoy farmeando más bien. Oh, in the hot tub. Yeah. Give me some cheddar, make it big inside. Make it right, make it right, make it right. Hala. Você já era. Morreu. Pois non sei por que se tirou tan tola contra min, porque non era o seu target, sabes? Non sei, estaba loquísima esa cabra. Estaba, non? Morreu. Descanse en paz. Adiós, Cali. Your siege juggernaut has been destroyed. Pero mira, que é isto? Por que hai tres pavos en tres sitios distintos? Non entendo. Pírate de aí, anda. Current is strong. No, yo voy a morir. Pero non te suicides, vaite. Que dice? No, yo voy a morir. Se te queda así, cabrón. Me gusta. Es porque me gusta. Gústache morrer? Sí. Mi no, tío, a min faime daño que morras. Ponme triste. Sáleme lagrimiña, todo. Vaya mentiroso. Make it right. Make it right. Um aliado já era. Make it right. Shut your mouth right away. Está en el medio. Make it right. Make it right. Tío, en serio. Mais um inimigo. Que pesados todos comigo. Oops. An enemy siege juggernaut has arrived. Encima enemy, tío, que da igual. Que non sei se facerme stacks de vida solo porque me deixen en paz. Um aliado foi morto. Joder, Jano, tío. No hace una mierda de daño. Begone. máis barata se pode facer aquí. An enemy siege juggernaut has been destroyed. That's right. Special number. An enemy siege juggernaut has arrived. Talking big. Swag in, slap. Vente por este lado. Voy. Defend left lane. Attack left lane. Anyway, smack your mom. Mataram um aliado. Morto. Outro ali. Nada, esto é GG xa. Dois na sequência. Your left phoenix has been destroyed. Que teño mellor equipo, teño mellor todo. Pois contra eso que fas? Eh, teño mellor matchup. Yo son la de daño realmente esto. Esa Atena, ese Tyr, tío, dan demasiado. Sí. Massacrou as divindades todas. So much chum in these waters. Bueno. Ha sido unha mala partida. Foi o que se pudo facer. No.